Nou bilten nouvel bonswar, nou a konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Leta finansyel Air Seychelles i stab, sa i anfet parmi bann deklarasyon ki sa lakonpannyen aeryen nasyonal in fer avek Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, swivan en vizit ki sa komite in fer kot sa lakonpannyen resaman. Dezyenm rankont konsiltativ pour diskit konstriksyon nouvo laferm flotan fotovoltaik dan lagon ki trouve ant zone 18 Providence ek Brillant. Bann fermye i donn zot pwennvi lo ki mannyer lagrikiltir kapab amelyore dan pei pour ki tou dimoun i annan dekwa pour manze. Osi dan bilten tanto, seremoni pour rekonpans 10 travayer Liniversite Sesel pour zot long servis avek sa lenstitisyon akademik. En group etidyan lekol segonder Anse Boileau in partisip dan en progranm pour devlop zot lespri, zot lekor e zot lam. Detay sa bilten aprezan. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, in vizit Sekretarya Air Seychelles kot Erport Enternasyonal Vandredi. Zot in vizit bann loperasyon sa lakonpannyen e osi rankontre bann travayer. En gran konponan sa vizit ti en rankont ki sa komite ti fer avek manm board e osi lekip zesyon Air Seychelles. Leta finansyel sa lakonpannyen in parmi bann size lo azanda e Sef Egzekitif Air Seychelles i dir ki leta finansyel sa lakonpannyen aeryen i stab. And to date, we have two committees. One is the Audit and Risk Committee, which deals with internal audit and enterprise risk. Kat dan set manm Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, ti fer sa deplasman pour al kot headquarters Air Seychelles. Sa ti Chairman, Msye Sebastien Pillay, ki osi dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Vice Chairman, MNA Terence Mondon, e de lezot MNA, Sandy Arissol e Georges Romain, akonpannyen par Depite Clark ek enn de lezot travayer Sekretarya Lasanble. Trwa lezot manm sa komite ti enplike dan lezot langazman. Delegasyon Air Seychelles ti dirize par Chairman Board sa laliny aeryen, Kaptenn François Jackson, e ti osi konpri Sef Egzekitif Air Seychelles pour sa dernyen 3 an, Msye Sandy Benoiton, CFO oubyen Sef Zofisye Finansyel, Msye Terry Ann Gendron, ek Sef Zofisye Komersyal, Msye Charles Johnson, parmi lezot manm board ek lekip zesyon sa lakonpannyen. Sa vizit i tonm dan kad bann ki FPAC i fer kot bann lantrepriz Leta pour kapab konpran lafason ki zot fonksyonnen e ganny finanse. I premye fwa ki sa komite i vizit Air Seychelles. Air Seychelles i enn bann state-owned enterprises ki annan en lenportans stratezik pour pei. E i annan bann kou asosye avek travay ki Air Seychelles i fer. I annan bann eleman finansyel asosye avek, e sirtou bann eleman reveni ki nou konsidere dan lefitir regarding rol ki Air Seychelles i annan pour zwe dan lekonomi. Eski ou satisfe avek bann larepons ki Air Seychelles in donn ou ozordi? Mwan, mon satisfe avek larepons ki mon gannyen, zour mon konnen pour dir Air Seychelles konman SOE pe kontribye dan reveni lekonomi. Konnen sa i devret laspirasyon ki tou lawmakers, lezislater i devret annan. Ki tou nou bann konpannyen nasyonal i kapab kontribye dan devlopman pei. E nou konnen pour dir zot anploy plizyer travayer, ki sa bann employment sa bann travayer i reste secure, ki zot reminerasyon i reste alaoter, ki permet zot annan en decent lifestyle, ki zot kapab viv an dinyite, ki nou kapab kontinyen promot kreasyon e devlopman nou bann resours imen. I annan plizyer Seselwa ki'n vin pilot, i annan Seselwa ki'n vin enzenyer avyon, e tousala i ede dan lepanouisman e devlopman nou pei. Se sa lobzektif ki nou pe gete. So, satisfaksyon i vin apre ki nou regard si nou'n kapab achieve tou sa bann keksoz. Swivan en prezantasyon lo zot bann diferan loperasyon, ki enkli domestik, enternasyonal, komersyal, zot bann benefis, proze, lenvestisman, e osi zot stati finansyel, parmi lezot size, bann reprezantan Air Seychelles ti osi reponn en seri kestyon sorti kot bann manm Lasanble. Sa rankont ti al pour anviron 3 zerdtan. Sa meeting in donn nou en gran loportinite ozordi pour nou kapab demontre zefor ki Air Seychelles in fer, kot i sorti e kot in arive finansyerman, e menm nou'n osi ganny loportinite pour nou eksplik zot nou loperasyon, son konpleksite e menm bann defi ki nou rankontre dan nou travay toulezour. Parey ou konnen, kot nou sorti dan avan 2021, kot nou ti eventually antre dan administrasyon, Dan sa de dernyen lannen nou'n constantly make profit, 8.4 milyon avek 7 milyon 2023. So, savedir mon kapab dir pour le moman Air Seychelles financially ase stab e nou lo bon semen pour nou kontinyen maintain sa menm momentum ki nou'n set la pour le moman. E ki ou panse lo bann konsern, bann kestyon ki FPAC in annan ozordi bomaten? Zot bann kestyon i prominan akoz pour nou kapab eksplik sa finansye byen an detay, akoz nou pa pe get zis nou pozisyon ki nou'n fer dan sa de lannen, me osi bann keksoz ki nou'n, bann bagaz ki nou'n vin avek, apre ki mannyer nou fer sir over time nou reste soutenab. So, bann kestyon i ase prominan. Swivan sa rankont, bann manm FPAC ti vizit seksyon kargo, swivi par vizit sa ki apel bann loperasyon airside Air Seychelles, ki enkli son langar e tou lezot servis ki dan balizaz airport. Air Seychelles i annan anviron 680 travayer ki tou i baze Sesel. Lo kote apremidi, delegasyon FPAC ti osi ekspekte rankontre bann travayer dan diferan departman sa laliny aeryen. Lakonpannyen Care Seychelles pou konmans konstriksyon nouvo laferm flotan fotovoltaik dan lagon ki trouve ant Zone 18 Providence ek Brillant. Sa proze ki ekspekte konmanse an Zanvye lannen prosenn pou ede kontribye anver litilizasyon lenerzi renouvlab. E sa pou redwir 100% lemisyon gaz ki annan lefe lo resofman later. Sa ti anfet ganny diskite dan dezyenm rankont konsiltatif ki ti fer lo sa proze pou asire ki i pa kree okenn lenkonvenyans pou biznes ek zabitan dan sa rezyon. Sa i landrwa ki'n swazir pour nouvo laferm flotan fotovoltaik dan lagon ki trouve ant Providence, Zone 18 e Brillant. Dan en miting ki ti fer sa semenn dan sant kominoter Roche Caiman, Care Seychelles, ki lakonpannyen ansarz sa proze, in war li neseser pour fer en lot konversasyon ek manm piblik, sirtou zabitan e biznes ki dan sa rezyon. Nou byen satisfe ki lepiblik konpran ki dan en proze de devlopman enerzetik pour lil, pour Les Seychelles. E la, kot nou'n arive ozordi, OK, i annan bann kestyon, se normal. Se normal ki lepiblik poz de kestyon pour konpran ki pe arive. E nou panse nou reponn bann kestyon ki piblik ti annan. E nou pre pour reponn a de kestyon adisyonnel. OK. E ozordi, nou timing, se komansman de la konstriksyon a partir de lannen prosenn. Let's say from January, February, we should start construction for 10 months. Normal ki bann abitan i annan concern, me nou pou asiz avek bann abitan, nou pou trouv bann solisyon, nou pou kree bokou danplwa. OK, e nou la pour reponn a la kestyon de tou bann abitan, se ki zot annan. Wi, i annan en proze gouvernmantal pour la tranzisyon enerzetik de lil Seychelles, e il y aura création d'emplois. Pou annan lanplwa, pandan konstriksyon, nou pou bezwen anplway dimoun pour travay. Pour la maintenance, apre, nou pou bezwen anplway dimoun pour travay. Nou pou annan formasyon pour form bann se ki enterese vin elektrisyen, travay avek nou. E se tou benefis pour les Seychellois. Boner sa semenn, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ti dan Lasanble Nasyonal pour koz lo travay ki pe ganny fer an term rediksyon emisyon bann gas ki fer lesofman later. Lannen pase, PUC ti sinyen lagreman pour aste elektrisite avek en prodikter elektrisite ki apel Qair, ki aktyelman dan pei sa semenn. Qair pou enstal en sistenm solar fotovoltaik flotan dan lagoon Providence, dan lagon Providence, avek en kapasite 5 megawat. Bann sistenm soler fotovoltaik flotan i en nouvo teknolozi kapab ed nou adres bann limitasyon lespas later pour ogmant itilizasyon lenerzi renouvlab. Nou ekspekte ki bann sistenm flotan pou anmenn en gran kontribisyon dan kour e long term pour ogmant plis lenerzi renouvlab dan nou zenerasyon elektrisite. Sef Egzekitif PUC ti osi profite pour donn pozisyon ki PUC i ete dan sa proze. Kantite unit ki zot in mete la, ki pou ganny prodwi par lannen, i pou offset anviron 1.2 milyon unit fuel par lannen. Ozordi, pri fuel pe kout nou anviron 9 roupi 78 sou, fuel brit. Si mon tir 1 roupi lo la, ki al 50 sou pour gouvernman, 50 sou pour SEYPEC, i fer 8 roupi 78, ki dolar ekivalan. So, i fer ki nou pe fer en savings anviron 800 000 dolar, 800 a 850 000 dolar par lannen. E pli sa pri fuel i ogmante, pli ou savings i ogmante. Sa benefis ki anmennen direk dan lekonomi. Lot benefis, se ki ler nou fer sa kalkil tarif tou le 4 mwan, nou pe redwir lakantite unit la ki nou pa pas dan sa tarif. Menm si i annan konsern par zabitan ou biznes, ki Air Seychelles in reasir zot ki tou konsern ki'n met devan pou ganny adrese e asir konfor tou dimoun. 10 poursan bidze pei pa fezab pour al dan sekter lagrikiltir. Par kont, i annan dan protokol Malabo ki Sesel ti sinyen 10 an pase pour asir sekirite alimanter. Sa i en protokol Linyon Afriken ki ekspire sa lannen e en nouvo i ekspekte ganny sinyen pour sa prosen 10 an. Bann langazman ki pou dan sa nouvo protokol ti ganny diskite avek bann fermye pour ki zot donn zot pwennvi lo ki mannyer lagrikiltir i kapab amelyore e ki sa bann langazman i reflekte sitiasyon pei. I depan lo en bon sekter lagrikiltir pour ki dimoun i annan dekwa manze nitritif a en pri rezonnab. Pour reisi fer sa, an 2014, Sesel ti parmi bann pei dan Linyon Afriken ki ti siny protokol Malabo pour konfirm son langazman. Sa protokol ti pour en dirasyon 10 an. Enn bann pwen ladan i ki 10 poursan bidze pei i al anver sa sekter. Well, Malabo i en pti pe tro anbisye, 10 poursan i pa pou zanmen realis pour bidze lokal. Sa pwen ti ganny mete devan bann fermye dan Lasosyasyon Fermye Sesel pour ganny zot pwennvi. I akoz en nouvo protokol pou ganny sinyen pour ankor en lot 10 an. Me pa tou sa bann deklarasyon ki anliny avek sirkonstans Sesel. Sa diskisyon ti fer Praslin. Si nou pe dir 10 poursan bidze nasyonal i al dan lagrikiltir, i pa realistik. Nou ti a swete ki gouvernman i ogmant kantite finansman ki i donn sekter lagrikiltir, me selman i pou depan lo bidze, ki kantite ki annan pour finanse. Me selman, parey nou dir, 10 poursan i pa vreman ki nou kapab fer, i depan kapasite pei osi. I annan lezot sours finansman e bann fermye i okouran sa bann finansman, me i paret ki zot pa pe arive ganny akse avek. Minis in deza dir mwan i annan 25 milyon roupi laba akoz fermye pa depan. Be pour pran sa larzan, sa kantite kondisyon ki mete, ou pa pou kapab. Wi, as a loan, wi, ou pa pou kapab. In the end, ou pe perdi tou sa ki ou annan. Akoz nou konnen lagrikiltir i en biznes riske. Ou al pran en loan 1 milyon roupi, deza i en gro risk ou pe met lo ou. Be zot met tro bokou kondisyon ki in the end, fermye pa enterese. Sa pwen ek lezot ki bann fermye in met devan ti ganny diskite avek Minis responsab pour Departman Lagrikiltir, Flavien Joubert, letan i ti Praslin. I dir byento pou annan ankor nouvo sours finans ki fermye pou kapab servi, lefet ki i pa posib pour met 10 poursan bidze zis dan lagrikiltir. I konsyan serten dimoun i ganny difikilte pour akse sa bann sours finansman. I annan en sizesyon pour sa. Si nou travay pli pros avek bann diferan group dan sekter, donn zot sa sipor atraver gouvernman, e osi travay ek bann fon pour nou fer ki zot bann fasilite i ganny eksplike pli byen avek nou bann dimoun lokal. Difikilte se kapasite dan pei, e nou bezwen travay for lo sa bout kapasite pour ki dimoun i kapab akse pli byen e donn zot sa sipor, donn sa backing pour zot kapab negosye, navige sa bann prosedir ki an plas pour akse sa bann finansman. Lafason ki delo i ganny zere i en lot pwen dan deklarasyon protokol Malabo e ki en gran konsern pour bann fermye. En sitiasyon aktyel i sitiasyon sa tiyo ki pran delo dan larivyer Nouvelle Découverte pour anmenn lo laferm dan Grand Anse ziska Amitié. Zot in dir pour dir i annan en valv ki'n kase sorti kot basen, in desann dan sa tiyo, in bloke. Prezan i napa presyon. Delo i annan kantite. Delo pe koul ater kot basen. Nou pa konnen ki pe arive, bannla in sey demonte, demonte, parti demonte. I annan 3 mwan e kek, mwan napa delo. Me mwan, mon annan pli delo, mon pe servi laponp elektrik. mon bil elektrik in monte. Letan Minis ti avek bann fermye dan rezyon Amitie, i ti donn lenstriksyon ki zofisye lagrikiltir i rode kote ki problenm i ete avek sa tiyo o pli vit posib e fer ki bann fermye i ganny akse avek sa delo Nouvelle Découverte. Sa pou met Sesel pli an liny avek bann deklarasyon ki pou dan nouvo protokol ki pou ganny sinyen pour en lot peryod 10 an. Nou kontinyen bilten. Liniversite Sesel in rekonpans 10 son travayer pour zot long lannen servis. Seremoni ti fer resaman kot sa lenstitisyon akademik ki baze Anse Royale. Gratitid ek lapresyasyon ti al pour bann travayer ki'n travay pour 15 an. Liniversite Sesel ti ouver son laport le 17 Septanm 2009, kot i ti konmans avek zis 10 travayer dan diferan seksyon. En lenstitisyon ki'n akeyir bokou dimoun e ki avek letan e evolisyon, in annan travayer ki'n vini e ale, me sa 10 ki'n ganny rekonpanse in toultan la. En ansenyan ti resit en poenm avek tit Lapresyasyon an loner sa bann travayer. Debout lo zot de lipye, menm avan soley leve, sonmey zot in sakrifye. Lanmour pour zot metye, lo dyobo zot pa'n menm ganny letan pour al fouraye. Zot in fer prev lwayote, zot perseverans nou salye. Travayer kalifye, zot dedikasyon ozordi nou pe selebre. Sak zour ki pase, zot pasyon i anplifye e kouraz i fer lavolonte. Kan lebra i tonbe, dezapwentman kekfwa in manifeste, me en pilye zot in reste. Zot in la pour fer Liniversite Sesel kontinyen briye. Pour prezant sa 10 travayer avek zot tokenn lapresyasyon, ti Sanselye Liniversite Sesel, ki osi Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan. Dan son ladres, i dir ki sa 10 travayer in la depi lo komansman, e si ozordi Liniversite Sesel in fer tou sa progre, se gras a sa bann travayer ki'n kit en fondasyon solid. I want to also take the opportunity to say to UniSey, keep up the good work. I think we're on the right track. We know exactly where we want to get to. There are still many challenges for us to overcome, but I would like to encourage all members of staff this afternoon. Please stick to what you're doing. Try to improve yourself. And I'm always impressed when I attend a graduation ceremony to find that there are, among the graduates are also teachers here at the university. So it means that each one of you is interested in improving in order to deliver better. Annie Laurette, ki en ansenyan senior franse e osi ansarz Departman Langaz ek Medya kot Liniversite Sesel, i rakont son parkour pandan sa 15 an. Pandan sa 15 an, mon'n war pour dir mon'n devlop en kantite. Akoz konman en lecturer, ou pa kapab zis satisfer avek sa ki ou konnen, me selman ou bezwen toultan pe rod plis, e sa i ganny fer bokou avek bann kolaborasyon, sirtou dan nivo, par egzanp, resers. Annan bokou bann La Réunion, Maurice, Madagascar, ki vin fer resers. E nou, nou osi nou enplike avek zot. Nou ganny ankouraze, antouka, pour travay ansanm. E sa i devlop en kantite, akoz keksoz ou pa konnen, ou dekouver li atraver resers. Fason travay osi, ou dekouver en kantite atraver sa bann kolaborasyon. 15 an, i pas telman vit, konmsi ou pa ni konsyan pour dir in pas 15 an. Mon fek rapel nou fek selebre 10 an, deza 15 an. E pour mwan, mon santi ki kantite lannen ki arive, ki mon la, mon kapab ofer sa ki mon kapab ofer, mon pou kontinyen. Sanselye Liniversite Sesel, i dir ki sa prosen e zenerasyon a lavenir, i pou osi la e ede kontribye sa ki zot annan pour fer ki pei i vin enn parmi le meyer. Avek bi promouvwar devlopman lespri, lekor ek lam, lekol Anse Boileau in organiz en sesyon yoga e osi en kozri pour en group etidyan segonder sa lekol. Sa i tonm dan kad progranm Kree en bon karakter ki Federasyon Iniversel pour Lape, an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Lazenes, in met an plas. Alonze vant anler ater dan en lasal e pran bann gran respirasyon, i premye poz yoga ki sa group etidyan lekol segonder Anse Boileau ti konmans avek. Pour serten, zot ti vwar sa i fer riye, me ti osi annan bann ki ti pe pran li o serye. Apre sa, zot ti ganny demande pour ploy zot ater menm, par met zot lanmen lo zot zenou e tourn an ron lo zot ledo. E pour serten, sa ti vreman difisil pour fer. Apre sa, ti'n ariv ler pour zot tir zot stres atraver son, kot lenstrikter yoga ti demann zot pour kriy Aom. Ti vreman enteresan, mon ti byen kontan. In ed nou pour relax bann de lespri. Sesyon ti ase normal, mon kapab dir, in ed nou plis dan nou lavi konmsi nou release en pe stress anndan nou. Mon war sa sesyon in vreman ede, fizikman, mantalman, spirityelman, in fer nou focus tou nou lenerzi dan zis en sel lekor. Se Federasyon Iniversel pour Lape ki'n kree sa progranm Kree en Bon Karakter. I annan trwa lekol ki pou benefisye avek sa progranm. Lekol Anse Boileau Segonder, lekol Pointe Larue avek lekol Anse Royale. Nou'n swazir trwa lekol, apre ki nou ti ganny en grant avek en bann government grant. Nou ti ganny 212 000 roupi pour nou kapab fer sa proze. E le 3 mwan pase, nou ti fer en training session avek en group teachers ki nou ti, pour nou ganny zot pour travay avek sa proze. Savedir sak lekol i annan omwen trwa dimoun ki'n well trained pour zot kapab menn sa progranm. E enn fwa ki zot in fini fer zot training, zot in design zot prop progranm. E aprezan, nou, sa ki nou fer, se pe follow up. Mon krwar nou'n donn nou blessing pour dir ki sa bann progranm ki zot pe fer i anliny avek training ki zot in fer, e alor i posib pour zot kapab konmans met li into practice. Kot sa sesyon, ti annan trwa ansenyan ki ti pe asiste sa group etidyan, enn parmi, Miss Olivia Rivera, i dir ki bann sesyon parey i enportan pour bann etidyan. Sa yoga session ki nou'n organize, i tonm anba mind. So, sa pou ed zot kapab pli konsantre. For example, parey letan zot dan laklas, pou ed zot ganny pli bon konsantrasyon. Bann marmay ki nou'n swazir dan sa progranm, i bann marmay dan laklas S1 ziska S3. So, nou'n swazir li, nou'n swazir en melanz etidyan, nou pa'n swazir zis en serten kalite, pour nou ed zot kapab devlop zot karakter. Apre sa sesyon yoga ki ti fer dan lasal kot O Komisyon Lenn, sa group etidyan ti al Zarden Botanik, kot zot ti al asiste en kozri plito pour fer avek laspe mantal. Kouler Kreolitid i tit en legzibisyon portre artis Alexandra Azaiz, en legzibisyon ki ouver kot Lalyans Fransez e i tonm dan kad bann aktivite Festival Kreol. Sa legzibisyon i demontre fason ki Madanm Azaiz in enterpret kiltir kreol apre tou sa lannen ki i pe viv Sesel. Lasal Lalyans Fransez i ranpli avek bann tablo ki pe montre travay Alexandra Azaiz, ki byen anrisi avek bann eleman kreol. Alexandra Azaiz in reste Sesel depi 1999 e pandan plizyer lannen in anbasader Lord Souveren Malt pour Sesel. Konman en artis, in pran sa loportinite dan kad Festival Kreol pour partaz son bann travay ki in fer baze lo kiltir kreol, lenspirasyon ki in gannyen pandan sa bann letan in viv Sesel. Tit sa legzibisyon i Kouler Kreolitid. Madanm Azaiz i swete ki sa bann portre i kapab anmenn dimoun dan en lemonn kouler ek lemosyon. Dans mes tableaux, je cherche de transmettre des émotions positives, mes couleurs sont vivantes et gaies. Il n'y a pas de tableau triste. Vous trouverez quelque chose qui reflète la culture créole. Par exemple, ici, c'est la cuisine avec la vieille marmite, les poissons, l'ail. Ici, au contraire, c'est un instrument musical qui est fait avec les cocos. Donc, on peut voir le coco naturel derrière et puis ce que l'artiste a réussi à faire avec la noix pour donner du son. Et puis, il y a la bière, parce que les musiciens, ils aiment bien la bière. Donc, il y a toujours quelque chose d'un peu humoristique. Ti annan plizyer envite kot louvertir sa lekzibisyon, enkli Premye Dam Linda Ramkalawan. Sa lekzibisyon in ganny byen apresye. Tous ces tableaux présentent vraiment des éléments de la créolité. Et c'est d'autant plus intéressant que c'est à travers des natures mortes. Et peindre des natures mortes est un art difficile que Madame Azaïs domine bien. Donc voilà mon double intérêt. Intérêt par rapport à l'actualité, Festival Kréol. Sak tablo pour mwan i annan son lenportans. Tablo ki mon pli kontan, se sa tablo la ki apel Raspay. Mon vwar ki sa bouke plant medisinal ki'n met ansanm la, pour mwan i en prouv lavi. Akoz sa bann raspay i pe ed dimoun pour ganny lasante. Mon kontan, i annan roz amer, i annan bled mouroum, i annan, konmsi ou kapab edike, ou kapab montre avek ou bann zanfan oubyen ou bann zanmi ki pa konnen, pour dir se sa, anfet, lavi. Et vu que ce sont des plantes, sa vedir son rasin i Sesel. E sa osi ki pour mwan i enportan, akoz se keksoz ki i kot nou. Madanm Azaïs i ankouraz dimoun, espesyalman bann zenn, pour vin regard sa lekzibisyon, pour aprann plis lo tradisyon e kiltir nou pei. Sa bann tablo pou an exhibit ziska le 9 Novanm. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Bonn sware e pas en bon lasemenn.